Markoí vrū yà ngà we Kristu Yesu dvbùshv̀ngkà kàru 1 tut. Gvray angcè Kristu Yesu ang dvbùshv̀ngkà mvpv̀ng kàdvtutshú Esaya kàru taq. Èyà ngò, ngàí nà dv̀ngdv̀ng ngà dvzv́r dvzv́r dakngò nø, angí nà dvpvt tvrà dègǿà dàe. Rvgaq mvgung mvngò tiq gǿ vkiq we kà nø, vkàngpè dvpvt tvrà dègǿànøng, ang dvpvt tvrà mèdóngànøng wa vrū yà ngà dø tiqdvchá tìløp Yohan nø rvgaq mvgung yv́ng dì ráì nø, mvrà chutna lúnlv́m dvpvt nøt língshì nø tìløp løpshì rà we mvshǿl dvsha ngòe. Wekvt Yuda gùrwang køp vsvng rìó, Yerusalem wamà vsvng rì shvngbe nø Yohan yv́ng svng di nø angmaq mvrà vchángshìe. Wekvt Yordan tìwàng yv́ng Yohaní angmaq svng tìløp løpmaòe. Yohan nø Golaù møl bèlaq gwashì nø, juq taq nø shacè juqnv́m nv́mshìe. Ang nø cúngkut nvng zǿmwàng kwátì vm nø v̄le. Angí mvshǿl dvsha ngò we taq, ngà mvdv̀mø nònggùn té jòrpè nø ngà mèpvng dì daqe. Ngǿmshø̀ng nø ang hí shvnvm cv̄n hǿng pǿnaqlv́m vshuq wáshìlv́m gø ngà nø màpǿng. Ngàí nø namaq svng tì taq tìløp løpmàìe. Iwe angí nø namaq svng shànshér pvlàcè taq èløpmvtnønge, a lòe. Wenila taq Galili gùrwang Nazaret mvrìng kèní Yesu dì ráì nø, Yordan tìwàng yv́ng Yohaní ang svng tìløp løpmaòe. Tì vdòng kèní kungshì lú ngì weó, muqlàng vtáná mì nø, Gvray pvlàcè nø kàø dø ang mvdv̀m lashì daqì we, angí chàng yv̀ng bǿà. Wekvt muqlàng kèní kà tiq lòng shø̀n daqì nø, nà nø ngà shóngshø̀ng we ngàcè pè èíe, ngà nø nà svng vtvngshaq dvbònge, wae. Wekvt chàng shànshér pvlàcèí ang kaq rvgaq mvgung svng dí dvzá ròe. Ang svng Sataní dvlø nò nø, 40 ni døp rvgaq mvgung yv́ng ang nø zǿmwàng vsharì nvng tiqdø v̄le. Wedvgvp nø muqlàng dvzv́r rìí ang svng dvzø mòe. Yohan svng róng bǿà mèpvng Yesu nø Galili rvgaq svng dì ráì nø, Gvray dvbùshv̀ngkà dvsha ngò sórí, angni vhø̄m ráì, Gvray móngdàn gø tvpníshì dàì, nøt èlíngshìnøng nø dvbùshv̀ngkà svng èkv́m ránøng, a lòe. Galili tìnúng shvnvng nvng Yesu di dvgvp Simon nvng Andriru angní nvm nø, ngà vkwì ke vsvng í rvtnø, tìnúng taq shǿmgún dvgupke da we angí yv̀ng bǿà. Wekvt Yesuí angní svng, ngà mèpvng ècv̀n ráshì, ngàí nàní nø vsvng vkwíshú wáshì dvzv́rlv́m íe, a lòe. Wela ngí angní namí shǿmgúnrì ca là ngò nø, ang mèpvng cv̀n bǿà. Vzv̀ng kaq tiqramcè dìám dvgap kùngshí vdòngø shǿmgúnrì dvcēshì we Zebedi angcè Yaku nvng angnv̄m pè Yohan svng angí rá yv̀ng bǿà. Wekvt angí angní nv̄m svng chàng gòò nìnø, angní namí gø angpè Zebedi svng lv̀ngzv̄ngrì nvng tiqdø kùngshí vdòngø ca là ngò nø ang mèpvng cv̀n bǿà. Angmaq nø Kapernaum mvrìng svng gòngá mì. Wekvt nv́rnií ang nø júrøt chø̀m svng chàng di nø shvngø tnòe. Angí shvngø tnò kàrì svng angmaq gvzà dàe. Kadø íe wani angí nø angmaq dvrá svrarì dø mø̀í, vmíng vkv́ng vl vzàngí dø angmaq svng shvngø tnòe. Angmaq júrøt chø̀m yv́ng mvmv́ng cángí dvrūkéò we tiq pè vl we, ang wela ngí vkiq lú ngì nø, Nazaret pè Yesuí, nà nvng nøngmaq pà cìnglv́m v̄le. Nà nø nøngmaq svng shvmv́nglv́m èdì daqì ma. Nà kagǿ èí we ngàí shánge. Gvray ang shànshér pè leí ni, a lòe. Wekvt Yesuí ang svng her wa nga nò nø, dø màwá èvl, ang kèní èlúshì, a lòe. Mvmv́ng cángí wepè svng vdv́n dvzv́r rò dá ngí, shaqmèí vkiq sórí ang kèní lushìá mì. Wekvt angmaq shvngbe tiq gǿ nø tiq gǿ vrøt kehøq rì ràá mì nø, Pà í ráì, vmíng vkv́ng vl we shvngøt kà angshv́r tiq pv̀n laqí dá rì. Mvmv́ng cv́ng kà a ngí dvká mò nìgø angmaq ang kà svng tá dá rì, wae. Wekvt ang mòng nø Galili gùrwang shvngbe kayv́ng màyv́ng wela ngí dvshvng bǿà. Júrøt chø̀m kèní búng daqì la ngí angmaq nø Yakuò Yohan nvng tiqdø Simon nvng Andrew angní nvm chø̀m svng gòngá mì. Wedvgvp Simon angnì mè nø góng vkatshì weí za nø vyálshìe. Angmaqí wekvtni ang za we Yesu svng dvtáòe. Yesu dì ráì weí ang wur zø̀ mò nø kung bǿà nìnø wemè góng vkatshì lòng chàng baná mì nø a ngí angmaq svng dvzø mòe. Dørø̀ mí nv̀m vle weó angmaqí rv̀ngdì za vsvng nvng cá ngí dvrūkéò vsvng shvngbe ang yv́ng shvlatnà. Mvrìng vsvng shvngbe nø bv́ngkà chøt yv́ng dvkǿmshìe. Záyv̀ng angpv̀npà ní za vsvng mvme gǿ a ngí dvban bǿà. Cáng gø mvme lùng bǿà. Ang nø Kristu í we cáng rìí sháò rvt a ngí angmaq kaq kà shǿn màdvzá rò. Sháng mvgá maq màní kungshì dv̀ng Yesu búngá mì nø mòngzø̀l we zømwàng tiqyv́ng svng dìá mì nø weyv́ng vjú rø nòe. Simon nvng coqcv́n rìí gø ang mèpvng cv̀naq nà angmaqí ang svng yv̀ng bǿà kvt, Vsvng shvngbeí nà svng èláì, a lòe. Yesuí vtà ngò nø, Gùrhøm vl we dvgá mvrìng rvwárì svng gø mvshǿl dvshvng lúnlv́m dvpvt nøngmaq dìì. Pàwálv́m wani yadø dvshvnglv́m rvt ngà dø̀ng dà ngà we íe, a lòe. Wervt ang nø Galili móng kayv́ng màyv́ng di nø angmaq júrøt chø̀mrì taq mvshǿl dvsha ngò nø cángrì lù ngòe. Mvnga ngí za we tiq gǿ dì ráì nø ang mv́rdv̀ngø bv̀nziq tushì nø kórshì sórí, Nà dvbān mèyǿ nìnø ngà svng dvshv́r èngutnàe, wae. Yesuí mvré lú ngà nø ang wur zúshì nø shuq mò sórí, Ngà mvyǿnge, nà leqshèrvm, a lòe. Wepè góng taqò mvngang lòng nø wela ngí ni shèrá mì. Wekvt Yesuí gvpnaq dvká mò nø watwat shvlōò sórí a lò we nø, Kagǿ svng gø yalòng bvttut màdvtálv́m nàyáshì. Iwe èdiv̄m nø angmaq mv́rdv̀ng shvkse ílv́m dvpvt nà góng nø shvrúngshú pè svng dètv́nshìv̄m. Vrá nà èshèrá mì rvt Moshií dvkv́m yà ngà rì nø Gvray kaq ènú ngàò, a lòe. Wedø ínìgø wepè búngá mì nø yadang kayv́ng màyv́ng dvshvng bǿà. Wervt Yesu nø vsà ngí sháò dø mvrìng svng góng màshvla høq íá mì rvt vsvng màvl we vdàm rvgaq v̄le. Wedø ínìgø vsvng rì nø wedøni kakaq màkaq kèní Yesu yv́ng svng dí mv̄nshì ráì. Markoí vrū yà ngà we Kristu Yesu dvbùshv̀ngkà kàru 2 tut. Kadv́ngni màlé dvgvp Yesu nø Kapernaum mvrìng svng vrá gòngá mì nø ang nø chø̀mmø v̄le wakà vsvng rìí tá bǿà kvt wela ngí ni vsvng gvzà kø̀m ráì nø bǿngkà chit yv́ng gø rúngrà mvchǿng høq íá mì. Wekvt a ngí angmaq svng Gvray mòngkà dvsha ngòe. Wekvt hí wurshì vsvng tiq gǿ vsvng vbì gǿí pàaq nà vsvng loksok tø̀ng weí Yesu yv́ng svng tvp baq mvlún lú ngà kvt angmaqí Yesu tvnu dang rǿgùng jaò nø hí wurshì gǿ vyà lò chà angmaqí la daqà. Angmaq kv́mnøt svng Yesuí yv̀ng bǿà kvt hí wurshì pè svng a ngí, Ngàcèá, nà mvrà chuqnvng bǿngà, a lòe. Iwe weyv́ng rung we dvrá svrarì tiqmaq nø angmaq nøt vdòngø dvda mò nø, Yapè nø pàwá yadø shø̀ne ma? Ang nø Gvray kaq shø̀m we kà shø̀ne lé. Gvray ang tiq pè wa mø̀í nìnø mvrà nø kagǿí chut dá ngòe ma? Wae. Angmaq nøt vdòngø wedø dvda mò we svng Yesuí chàng dǿ mò rvtnø angmaq svng, Namaq nøt vdòngø pàwá wedø dèdvmnønge ma? Hí wurshì gǿ svng nà mvrà chuqnvng bǿngà èa lò kà, mø̀íni ekungshì, nà pvlu èlvngshì nø èdiv̄m èa lò we, yakà ní kakà té shǿn yùl ma? Vsvng angcè pè nø rvgaq tø̀mø mvrà chuqnalv́m vmíng vkv́ng vl we namaqí shálv́m dvpvt, a ngí hí wurshì pè svng a lò nø, Nà svng ngàí vlv̀nnøng, èkungshì, nà pvlu èlvngshì nø nà chø̀m svng èlò, a lòe. Wekvt wepè cøt kungshì nø pvlu lòng lvngshì sórí shvngbe mǿrdv̀ngø wela ngí ni tàm búngá mì. Weyv́ng kèní angmaq shvngbe dàá mì nø Gvray ngø̀r dvgùng shvri ngò sórí, Yadø í we nø nøngmaqí kadvgvp gø mvyv̀ng dá rì, wae. Yesu nø vrá tiqkvt tìnúng shvnang svng dìá mì ke, vsvng luksuk shvngbe nø ang yv́ng svng dvkǿmshì ráì rvtnø a ngí angmaq svng mvshǿl shvngø tnòe. Weyv́ng kèní dìá mì kvt Alpiu angcè Lewi nø kùyà gúnrà yv́ng rung da we Yesuí yv̀ng bǿà nø ang svng, Ngà mèpvng ècv̀n rà, a lòe. Wervt Lewi tàm búng nø ang mèpvng cv̀n bǿà. Wemèpvng Lewi chø̀m taq v́mpà v́mlv́m Yesu nv́m rung dvgvp kùyà gú nò rì nvng mvrà vl vsvng mvme gø Yesuó ang coqcv́nrì nvng tiqdø rúng ráì kadø íe wani ang mèpvng cà nò we vsvng mvme luqe. Ang nø kùyà gú nò rì nvng mvrà vl rì nvng tiqdø v́mpà v́m we svng Parisirì kèní dvrá svrarìí yv̀ng bǿà kvt angmaqí ang coqcv́nrì svng, Ang nø kùyà gú nò rìó, mvrà vl rì nvng tiqdø v́m nø aq nø laq vl nìnø kadø íe, wa rø nòe. Yesuí tá bǿà kvt angmaq svng, Cìsvra nø shishv̀n vsvngrì dvpvt zǿm mvdv̀ng, zá vsvngrì dvpvt wa zǿm dv̀nge. Ngà nø døngman vsvng kaq go nvng dø̀ng dakngà we mø̀í, mvrà vl vsvng kaq go nvng dø̀ng dakngà, a lòe. Yohan coqcv́nrì nvng Parisirì nø v́mpà màv́m vnatshì yàe. Wervt vsvng tiqmaq dì ráì nø ang svng, Yohan coqcv́nrì nvng Parisirì coqcv́nrì nø v́mpà màv́m vnatshì we, nà coqcv́nrì nø pàwálv́m v́mpà v́m mànatshì ma? A lòe. Yesuí angmaq svng a lò we nø, Zvmì shvzøng kùng taq zaqlèrì nø v́mpà màv́m vnvtshì we kayv́ng v̄le. Lvngà shv́rpè nø angmaq nvng tiqdø vl dv́ngte nø angmaq v́mpà v́m vnvtshì mvrà. Wedø ínìgø lvngà shv́rpè svng angmaq yv́ng kèní lu bǿò we angni tuq rae. Wenila taq mv̀ng nø angmaq màv́m v́m vnvtshì longe. Belaq bøt svng laqtùmpù shárí dvcēshì vsvng màvl. Wedø dècēò nìnø laqtùmpù shárí belaq bøt svng rv́nkeò nø dí ngv̀me. Vrá bìmtì angshv́r gø shacē yǿngkoq ang bøt taq zá ngò vsvng gø màvl. Wedø èzá ngò nìnø yǿngkoq svng bìmtì shárí dí ngò nø bìmtì gø vupmøme. Shacì yǿngkoq gø dí ngv̀me. Bìmtì angshv́r nø shacì yǿngkoq angshv́r taq mv̀ng zá ngòe, a lòe. Nárni taq Yesu nø zongyv̀nwà dvhø̀ hø̀ léshì vdu ke ang coqcv́nrì nø dì sórí zongshí rvtnv̄me. Wekvt Farisirìí ang svng, Ku, nárni taq wàlv́m dvrá màvl we angmaqí pàwálv́m wàòe ma? A lòe. Wervt Yesuí angmaq svng, Dawi nvng angó tiqdø vl rì nø svríshì lú ngì nø zǿmdv̀ng la ngí angí wà yà ngà we tvrà mèrø dv́rnøng ma. Abiatar shvrúngshú vgō wáshì dvgvp Dawi nø Gvray chø̀m svng gòng nø shvrúngshú pè wa mø̀í ni kagǿ gø v́mlv́m dvrá màvl we dvtan zidòng welòng á mò nø ang mèpvng zv̀nrì kaq gø zí yà ngà. Vsvng nø nárni dvpvt wà yà ngà we mø̀í, nárni lè nø vsvng dvpvt wà yà ngà we íe. Wervtnø vsvng angcè pè ngà nø nárni angkàng pè gø ǿngàe, a lòe. Markoí vrū yà ngà we Kristu Yesu dvbùshv̀ngkà kàru 3 tut. Yesu nø vrá tiqkvt júrøt chø̀m svng gòngá mì nìnø wur tiqpā dvciq we vsvng tiq gǿ weyv́ng vl dae. Nárni taq ang svng Yesuí dvbvn daqò ma wa nø ang svng cèlv́m rvt angmaqí dvjà mòe. Yesuí wur tiqpā dvciq pè svng, Vzv̀ng kaq èdi nø èrip lòng, a lò nø a ngí angmaq svng, Nárni taq bv̀nlì shvlá rì mø̀íni bv̀nlì mvgv́m rì wàlv́m, gø̀nshaq shvlutlv́m mø̀íni gø̀nshaq shvmv́nglv́m kapv̀n wá dvráe ma, wa rø nò nìgø angmaq dø màwá v̄le. Angmaq nøt zaq rvt Yesu nøt yùr nø shv̀mná mvgø̀r sórí gùrhøm angmaq svng yà ngò dá ngí wepè svng, Nà wur èzúshì lòng, a lòe. Wela ngí ang wur zúshì lú ngì kvt wapā nvng tiqdvchá ni vrǿng làshv̀ng vtv́ng lú ngì. Weyv́ng kèní Farisirì búngá mì nø ang svng kadø wa shvmv́nglv́m gvcvt vjø̄ nò nø wela ngí ni Herod mvdò nvng vrashìe. Wemèpvng Yesu nvng ang coqcv́nrì nø tìnúng kaq svng yilshìá mì. Galili kèní dì ráì we vsvng luksuk ngí gø ang mèpvng cv̀n bǿà. Vrá a ngí ring we bv̀nlì wàò we tvrà tá bǿà kvt Yuda rvgaq kèní gø, Yerusalem wamà kèní gø, Idumia kèní gø, Yordan tìwàng kupa nvng Tiruó Sidon kèní gø vsvng luksuk nø ang yv́ng svng dì ráì. Vsvng luksuk ngí ang svng màshvgørlv́m rvt kùngshícè tiqgø̀m ang dvpvt tvlú dvgø̀lv́m ang coqcv́nrì svng a lòe. Pàwálv́m wani vsvng mvme svng a ngí dvbān bǿà rvtnø dvcǿn dvtnáí zarì í dv́ngte nø ang svng shøp lúnlv́m vnvpshì ráì. Cáng dvchøprì nø ang svng kadvgvp yv̀ng bǿò nìnø wedvgvp ang mv́rdv̀ngø kǿngkupshì nø, Nà nø Gvray angcè pè èíe, wa vkiqe. Inìgø ang kagǿ í we vsvng í shá màdvzv́rlv́m a ngí werì svng mvgvm kaq dvká mòe. Mèpvng ang nø mvrè tiqyv́ng svng rvlvng nø ang go mvyǿ we tiqmvdò svng go bǿà nìnø angmaq ang yv́ng dì lú ngì. Ang nvng tiqdø v̀llv́m gø, mvshǿl dvshvng dvzv́rlv́m gø, vsvng 12 pè rvcà ngò dá ngí, angmaq svng dvzv́r wa bø̀ng tǿòe. Wekvt rá angmaq svng nø cáng lùnglv́m vmíng vkáng gø zíòe. Rvcv̀ng bǿà pèla nø yarì íe. Simon svng nø a ngí Piter wa tǿòe. Boanerge tǿò we, wekà nø muqdø gø̀mcè ní wakà íe. Zebedi angcè Yaku nvng angnv̄m pè Yohan, Andiru, Pilip, Bartolemi, Mati, Toma, Alpiu angcè pè Yaku, Tadiu, Kanani pè Simon nvng ang svng nvmv́mlv́m pè Iskariot vsvng Yuda íe. Wemèpvng angmaq nø chø̀m svng lo ráì nìnø angmaqí v́mpà v́m gø mvlú nò høq vsvng luksuk vrá tiqkvt kø̀m ráì. Ang rvp vsvng rìí yalòng tá bǿà kvt, Ang nø nøt mvriqá mì pà íe, wa nø ang svng lùlv́m búngá mì. Yerusalem kèní dì daqì we dvrá svrarì nø, Ang nø Belzebul dvchøp rvtnø cáng koqkv́m pè nònggùn kèní cángrì lù ngò we íe. Wae. Wervt Yesuí werì svng goò dá ngí kàshvbóng kèní angí angmaq svng, Satan svng nø Sataní kadøwa lúng lvsháòe ma? Móngdàn tiqlùng nø angmaq nø angmaq vpoke nìnø wemóng nø døngngáng mvlúnshì. Tiqchø̀m vsvng gø angmaq nø angmaq vpoke nìnø wechø̀m døngngáng mvlúnshì. Wedø tiqdvchá Satan gø angni ang vtúshì sórí vpoke nìnø ang gø døngngáng mvlú nò. Shvrepè svng vzv̀ng màdóngshaq ang chø̀m svng gòng nø kagǿí gø ang dvrèrì tøllv́m nø mvngutshì. Shvrepè svng dóng dá ngí wa ang chø̀m dvrè tøllv́m lúnshìe. Ngàí namaq svng v̄la nìni vsvng í vléò we mvrà nvng Gvray kaq shvyǿm mvtán we mvrà shvngbe nø chuna lúnshìe. Iwe shànshér pvlàcè svng shvyǿ mò gǿ svng nø kadø ínìgø chuna mvlúnshì. Wegǿ nø dvcì lvpat mvrà zìwvt vrìe. A lòe. Angí angmaq svng yadø a lò we nø, Ang nø mvmáng vcáng dvchøpme. A lò rvt íe. Wedvgvp angmè nvng angnv̄m pèla dì ráì nø chø̀m vngám lvp yv́ng rip sórí Yesu svng go dvzá ròe. Vsvng loksokrì nø ang gwv̀rhøm runge. Vsvng rìí ang svng, Ko, nvmè nvng nvnvm pèlaí ngám lvp yv́ng nà svng èláe. A lòe. Wekvt angí angmaq svng vtà ngò nø, Ngà vmè nvng vnvm rì nø kagǿ maq íe. A lò dá ngí ang gwv̀rhøm rungrì svng dvjaq sórí angí rá, Èv̀ngnøng ngà vmè maq nvng ngà vnvm rì, Gvray nøt cv́n døng we wegǿ mv̀ng nø ngà vnvm rì nvng vmè íe. A lòe. Markoí vrū yà ngà we Kristu Yesu dvbùshv̀ngkà kàru 4 tut. Yesuí nø tìnúng shvnvng yv́ng rá tiqkvt mvshǿl shvngø tnòe. Ang vl yv́ng vsvng loksok gvzà kø̀m ráì rvtnø, ang nø tìnúng mvdv̀m kùngshí vdòng svng zv́ngshì nø runge. Vsvng loksok shvngbe nø tìnúng vdv̀m vbā tø̀mø runge. Angí kàshvbóng kèní angmaq svng mvme pv̀n shvngø tnò nø, Ètá dánøng, vmyø̀ wun vsvng nø vmyø̀ wun nvng búngá mì. Angí wu nò dvgvp tiqmaq nø tvrà shvmor taq vjáá mì nø carìí tǿvm bǿà. Tiqmaq nø vbā gvzà mvtvt we lóngkè mvdv̀m vjáá mì. Vbā gvzà mvtvt rvtnø tiqdvshaqí yó lú ngì nìgø nv̀msvr ráì nø vkvtshì lú ngì kvt gángkíò weí ang rø màvl rvtnø shúngá mì. Tiqmaq nø bvhǿ póng vdòng svng vjáá mì nø bvhǿrì té lú ngì weí lúmkéò rvt angshí mvzí lòng. Tiqmaq nø vbā shvlá yv́ng vjáá mì nø té gø té lú ngì, vzá gø vzáshì nø angshí zí lú ngì nìnø tiqmaq nø 30 dvtv̀ng, tiqmaq nø 60 dvtv̀ng, tiqmaq nø 100 dvtv̀ng shóng lú ngì. Tálv́m vnà vdá svng wegǿ nø laq tāshì. A lòe. Ang wawa vl dvgvm ang nvng vl rì nvng coqcv́n we 12 pèí kàshvbóng welòng dang ang svng rø tnòe. Wervt angí angmaq svng, Gvray móngdàn mvshǿl vmáshaq kà nø namaq svng vzíshaq íe. Inìgø vtv́nglvp vl vsvng rìí nø kàshvbóng kèní shvngøt we wa lú nòe. Yalòng nø angmaqí dvjaqò nìgø mvyv̀nglv́m, táò nìgø mvcínglv́m dvpvt kàshvbóng zø̀mò we íe. Angmaqí yà ngò nø cíng rv̀l lú ngò kvt nø angmaq nøt vwv́ngshì ra nø mvrà chuna we lú nò ni we íe. Wakà vhømlv́m rvt íe. A lòe. Wekvt rá Yesuí angmaq svng, Kàshvbóng yalòng svng namaqí mècíngnøng nìnø dvgá kàshvbóng rì svng nø namaqí kadø wa ècíngnøngni. Vmyø̀ wu nò gǿ nø Gvray mòngkà wu nò gǿ íe. Tvrà shvmor yv́ng wu nò we mòngkà nø angmaqí tá bǿà mèpvng wela ngí ni Satan dì ráì nø angmaq nøt vdòng wun bǿà kà svng lùv́m bǿò rì íe. Lóngkè mvdv̀mø wūn bǿà rì nø mòngkà svng tá bǿà chv̀ng dvbù nøt ní vtoò rì íe. Iwe angmaq nøt vdòng taq ang rø bvcaqshì rvt tiqlvngcè wa zá nòe. Angmaq nø gvray mòngkà rvt dvshà we mø̀íni vrè we vhǿm lú ngò kvt zvngwa lángshìv̄me. Bv̀nghǿ póng vdòng wūn bǿà rì nø mòngkà svng tá bǿà nìgø rvgaq yabv̀n gónggilv́m rì nvng pø̀í yù mò we nvng dvgá angpv̀npv̀n svng mvp we nøt gòng ra weí mòngkà svng zvpkéò rvtnø angshí mvzí mvdò íe. Vbā shvlá yv́ng wu nò rì nø mòngkà svng táò dá ngí vtoshì rì íe. Yarì angshí shí lòng kvt nø 30 dvtv̀ng, 60 dvtv̀ng, 100 dvtv̀ng shóng lung rì nvng vbónge. A lòe. Yesuí rá angmaq svng a lò we nø, svmi gwìn lv́ngà nò nìnø mvgùrí kuplv́m mø̀íni yøprà lv̀ngpv̄ngø shvrúnglv́m í ma, svmi gwìn shvrúngrà taq shvrúngrà we mø̀í ma, kadø íe wani vmáshaq pà ínìgø màdvtv̀n lú ngò we màvl, vwv̄mshaq pà ínìgø màpun lú ngò we màvl, vnà vdá gǿí nø laq táò. A lòe. A ngí angmaq svng rá, namaqí ètá bǿshà rì svng shvlá dv̀ngwa dèdvmnøng. Namaqí vsvng kaq kapàí ètí nganøng nìnø namaq svng gø wepàí ni bvttáng ètí nganønge. Namaq svng nø wemvdv̀mø gø té èrvma nønge. Kadø íe wani vdá gǿ svng nø rvma daqòe. Màdá gǿ kèní nø ang vdá hvncè gø lùv́m bǿòe. A lòe. A ngí rá, Gvray móngdàn nø vsvng tiq gǿí rvmá hv́ng taq vmyø̀ wu nò we nvng vbónge. Wu nò dá ngí ang nø yadø ngí nø yøp nø vyá ngí nø kungshì nø vlke vmyø̀ nø kadøwa mvkuq nø té lú ngì we angí mvsháò. Vmyø̀ nø èwún bǿò mèpvng nø vba kèní ang wawa yolung nø nv̀mlat nø mvdùn cvp mèpvng nø shírùng wemèpvng nø rvkøpshì we angshí vl longe. Mvzí dvyø̀ gong ra kvt nø shvrvt dvkøm rvtø̀ høq bǿà rvt angí shv̀m dvgoq lá ngò nø shvrà nòe. A ngí rá, Gvray móngdàn nø nøngmaqí kapà nvng shvbónglv́m í ma, kapà kà shvbóng nvng shvbóng shvla ma. Gvray móngdàn nø mvngā kashí tiqchv̀ng dø vshv́me. Mvngā kashí nø dvyø̀ angshí shvngbe taqkèní té zì pv̀n íe. Welòng wūn bǿò mèpvng yolong kvt nø vyúng kvn shvngbe mvdv̀mø telong nø dvgv̀ngmè dvkaq long weí welv̀ngpv̄ngø nø vhv́ng rv̄m carì ang dv̀ng washì nø dvkøqshì lú nò høq telonge. A lòe. Angmaqí cíngràlv́m dvpvn a ngí yalòng dø í we kà shvbvng mvme taqkèní angmaq svng mòngkà shvngø nòe. Kà shvbóng kèní wa mø̀í nìnø a ngí angmaq svng pà gø mvshø̀ nò. Iwe ang nvng ang coqcv́nrì angmaq wa vl dvgvp nø a ngí mvshǿl werì shvngbe pǿnāòe. Weni dørø̀m høqa nà dvgvp Yesuí coqcv́nrì svng, tìnúng kuba svng nøngmaq léshàì, a lòe. Wervt angmaq nø vsvng loksokrì kèní rv́lshì dá ngí Yesu rung we kùngshí gø̀m taq coqcv́nrì gø zv́ngshì nø ang nvng tiqdø léshìe. Dvgá kùngshírì gø zv̀ne. Wekvt nv̀mbùng mvrù mè møt ráì nø tìma pvlòng weí kùngshí gø tìí zǿng mv̄nshì lú ngì. Yesu nø kùngshí ni yv́ng vgō mvkø̄mshì nø yøpme. Wekvt angmaqí ang svng dvshá nò nø, Kàngpèá, vmv́nglv́m dv́nshàì we svng nàí mènøtnashà ma? A lòe. Wervt ang kūngshì nø nv̀mbùng svng nga nò nø tìnúng svng gø shø̀m wa èzv̀lv̀m vl bǿà kvt wela ngí shø̀má mì nø lung mvwàá mì a ngí angmaq svng, namaq pàwá wedv́ngte cèrēnønge. Namaq nø vkvt høq kv́mnøt mèvlnøng ma? A lòe. Iwe angmaq vtvngshaq svreá mì nø, nv̀mbø̀ng gø tìnúng gø ang kà tā we nø yapè kagǿ í ma? Wa vrùnge. Markoí vrū yà ngà we Kristu Yesu dvbùshv̀ngkà kàru 5 tut. Wemèpvng angmaq nø tìnúng kupa Gerasian rvgaq svng tuq ráì kùngshí kèní Yesu léshì daqì weó mvmv́ng cv́ng zv́ngshì we vsvng tiq gǿ nø lóngdùng dvgv̀m dang kèní dì ráì nø Yesu svng vhǿm maq nà ang v́lrà nø lóngdùng dvgv̀m dang í nø shv̀m mvng bǿngí ang svng kagǿí gø dóng mvdá ngò. Ang svng nø kùng nvng shv̀m mvng bǿngí mvme kvt du ngò nìgø mvng bǿngrì peq ra nò nø kùng gø jaq mòe. Ang svng dóng dá ngò vsvng kagǿ gø màvl. Ang nø vyv́ng yaqdø̀ng kadvgvp gø mvrè yv̀ng nvng dvgv̀m rvgaq taq vwúshì nø vkiq sórí lóngraq ní ang wa tutshìe. Vrúm kèní Yesu svng angí yv̀ng bǿà kvt kvlv̀ng ráì nø bv̀nciq tushì sórí ang svng noqò nø shaqmèí vkiq sórí, Vháng vtvng Gvray angcè pè Yesu e, nà nø ngà nvng pà cìnglv́m v̄le ma? Ngà svng màdvkilv́m Gvray bø̀ng taqkèní dègv́mshì wvng nø røtshø̀nge, a lòe. Ang wedø røtshì we nø Yesuí, Mvmv́ng cv́ng nà yapè kèní èlúshì, wa nø vl bǿà rvt íe. Yesuí ang svng, Nà bø̀ng pà íe, wa rø nò ke wepèí rá, Ngà bø̀ng nø loksuk ǿnge. Kadø íe wani nøngmaq nø mvme íshàe, a lòe. Vrá angmaq svng wemóng kèní màshvlolv́m rvt Yesu svng kórshìe. Wedvgvp mvrè yv̀ngø waq tiqré rvdúlv̄m we cángrì Yesu svng kórshì nø, Waqré taq góng dèzv́rshà, wae. Yesuí dvzv́r bǿà kvt mvmv́ng cángrì wela ngí lúshìá mì nø waqrì taq zv́ngshìá mì. Waqré nø tvné 2000 dv́ngte í we tìnúng svng dv̀ngdv́r dangdang shvrøtshìá mì kvt tìnúng vdòngø tìí shøpkéò nø shìá mì. Waqroqrì cávm mvng vtná mì nø mvrìng taq gø gùrhøm vtv́r rvgaq gø dvshvng bǿà. Wekvt kadødø í dá rì we svng yv̀nglv́m rvt vsvng shvngbe dì ráì Yesu yv́ng angmaq tuq ráì kvt cv́ng loksok dvchøp we wepè nø bèlaq gwashì nø mvnv̀n nøt dø vrǿng làshv̀ng rung we svng angmaqí yv̀ng bǿà kvt angmaq svre lú ngì. Vzv̀ng cángí dvrukéò pè nvng waqrì kadødø íá mì we svng yv̀ng bǿà rì í rá angmaq svng kadødø bø̀ná mì tvrà shvngbe dvtáòe. Wekvt wervgaq vl rìí angmaq rvgaq kèní lúshìlv́m rvt Yesu svng rø nòe. Kùngshí vdòng svng Yesu zv́ngshìá mì dvgvp to cángí dvrukéò pè nø ang gø zv̀nvtnøng wa Yesu svng røtshìe. Iwe Yesu mvtá nø ang svng, Nvrì nvrvp rì yv́ng svng èlo nø nvkàngpèí nà dvpvt kadvngshì ring dø èwá vbúì rì nvng nà svng kadv́ngte mèré we tvrà angmaq svng dèshvngá mò, a lòe. Wekvt wepè dìá mì nø Yesuí ang dvpvt kadvngshì ring dø wá vbúà rì Dekapoli rvgaq dvsha ngò nìnø vsvng shvngbe dá dv̀ng wàe. Yesu nø yapa svng kùngshí taq vrá léshì ráì nø tìnúng shvnvng shini v́l dv̀ng wa ke vsvng loksok nø ang yv́ng svng kø̀m ráì. Wekvt Yeruwa tǿò we júrøt chø̀m øpshú tiq pè dì ráì nø ang hí shvnvng kǿngkupshì sórí ang svng mvdø̀ng mvdaq rø̀ nò nø, Ngàcè mènø shaqdvtlv́m dv́nshìe, ang zǿm long nø cúnshì lúnlv́m dvpvt nà èdi ra nø ang mvdv̀m wur èkapshì ra wang røtshø̀nge, a lòe. Wervt Yesu nø ang mèpvng dìá mì vsvng loksuk rìí gø Yesu mèpvng cà nò nø ang svng shvgø̀r raq nà 12 nǿng døp shvwi vyø̄ nø zā we svmaré tiqmè gø vbáe. Ang nø v́lāò dv́ngte shvngbe behøq zìsvra mvme gǿí cì wáò nìgø mvban dvshàshà zae. Yesu mòng a ngí tá bǿà nø vsvng luksuk dvhø̀hø̀ shvløtshì ráì weí mèpvng lap kèní Yesu bèlaq svng shúmòe. Kadø íe wani ang nø Ngàí ang bèlaq svng wa shup lú nò nøng gø ban longe wa dvda mòe. Wela ngí ni ang shvwi vyø̄ lòng nø vtvngá mì nø ang góng taq za lòng gø zǿmá mì we dǿmshì bǿì. Yesu nø ang góng kèní jórnònggùn búngá mì we svng chàng dǿmshì bǿì nø vsvng luksuk dvhø̀ wv́l poshì sórí. Ngà bèlaq svng kagǿ èshupmè wae. Wekvt coqcv́nrìí ang svng Vsvng luksuk ngí nà svng shegø we nàí gø èyà ngò ke kagǿí èshup we nø kadø wa lvsháì nì a lòe. Inìgø Yesuí nø ang svng shup bǿà gǿ svng yv̀nglv́m dvpvt gùrgùr svng dvjaqòe. Svmaré wemè nø ang góng taq baná mì we svng sháshì bǿì rvt svre vdv̀n sórí dì ráì nø ang mv́rdv̀ngø kúngkupshì sórí kadø íá mì we shvngbe dvtáòe. Yesuí ang svng Ngàcè mèá, nà kv́mnøt ní nà svng dèbvn bǿì. Pàmàrá èlò, nà zøtná lòng laq zǿmv̀m a lòe. Ang wedø shø̀n la ngí júrøt chø̀m øpshú pè chø̀m kèní vsvng dì ráì nø Nvcè mèshìá mì svra pè svng dvshá mèwa nì a lòe. Angmaq shø̀nkà svng Yesuí tá bǿà chàng júrøt chø̀m øpshú pè svng Mècèreni kv́mdv̀ng èwà a lòe. A ngí Piter, Yaku nvng Yaku angnv̄m pè Yohan svng wa shø̄ lò nø júrøt chø̀m øpshú pè chø̀m svng angmaq tuq ráì nìnø vsvng vhaqshì we nvng ngø̄ nø rv̀ngshvng wa we svng a ngí yv̀ng bǿà. Vdòng svng gòngá mì ke a ngí werì svng Pàwá nà haqshìnøng nø èngǿnønge ma? Cv̀mré mè nø shì we mø̀í yøp we lè íe a lòe. Wervt angmaqí ang svng vhø̄ò nø zø̀rkéòe. Inìgø a ngí angmaq shvngbe svng dvka ngò dá ngí cv̀mré mè angpè angmèó ang nvng tiqdø dì ráì rì svng shø̄ lò nø cv̀mré mè vyà lò yv́ng gòngá mì. A ngí cv̀mré mè wūrzø̀ mò sórí Talita kum a lòe. Yakà nø cv̀mré mèá ngàí vløtnøng èkungshì wakà íe. Cv̀mré mè nø wela ngí ni cøt kungshì nø die. Angmaq vtvng kèní dádv̀ng wàá mì. Ang nø 12 nǿng ram í dá rì. Yesuí yalòng dang kagǿ svng gø màdvtálv́m angmaq svng dvká mòe. Vrá cv̀mré we mè svng v́mpà zílv́m dvká mòe. Markoí vrū yà ngà we Kristu Yesu dvbùshv̀ngkà kàru 6 tut. Yesu nø weyv́ng kèní búng nø ang vl yàng mvrìng svng vtv́ng ráì ang coqcv́nrìí gø ang mèpvng cà nòe. Nárni vhøm ráì ke júrøt chø̀m yv́ngø a ngí shvngø nòe. Táò vsvng mvme nø dàá mì nø yadø wae. Yapèí yadv́ng pv̀n nø kayv́ng kèní lú nò ma? Yadv́ngte jórnònggùn bv̀nlì wá dá ngò høq a ngí shóò we zìnøt rálnøt nø kadø lú nò ma? Yapè nø Mari angcè, Yaku, Yose, Yoda nvng Simon angnv̄m pè, shǿngkø̀m rvmú lànglì pè mø̀í ma? Vnvm mèla gø yayv́ng nøngmaq nvng tiqdø à lì we mø̀í ma? Wa vrùng nø ang svng yv́ng mvtv̀m má mò. Iwe Yesuí angmaq svng Kàdvtutshú nø dvgá rvgaqø vpǿò we ínìgø vdè rvprì nvng vdè rvwá taq nø kayv́ng gø màpǿò a lòe. Weyv́ng kèní za we tiqmaq svng ang wur hapshì weí dvba nò we wa mø̀í nìnø dvgá dø dàlv́m bv̀nlì kapà gø a ngí mvwàò. angmaq kv́mnøt màvl lòng svng Yesu dàe. Weyv́ng kèní gùrhøm vl we tiqrvwá nø tiqrvwá svng ang di nø shvngø nòe. Yesuí nø 12 pè svng ang yv́ng goa nà dá ngí vní gǿ vní gǿ dvzá ròe. Mvmv́ng cv́ng kaq lúngdv́nglv́m vmíng vkv́ng gø a ngí angmaq svng zíòe. Tvrà dvpvt dvrv̀ng wa mø̀í nìnø mvzv́ng gø, tùngzv̀n gø, junv́m taq gv̀msùng gø, dvgá kapà gø mvlv́nglv́m a ngí angmaq svng dvká mòe. Hí shvnam nø gweshì dv̀ng íe. Inìgø bèlaq vní dùng mvgwashìlv́m dvká mòe. Vrá angmaq svng kayv́ng ètuqv́mnøng nìgø, namaq kachø̀m svng ègòngv́mnøng nìnø, wemvrìng kèní mèbúngnøng dv́ngte nø wechø̀m taq v́ldv̀ng èwànøng. Kayv́ng namaq svng mènàtoqvtnøng nø, namaq kàrì svng gø mètáànøng we vl nìnø, weyv́ng kèní èbúng daqnøng kvt, angmaq svng vchaqlv́m shvkse wáshìlv́m dvpvt, namaq hí pvng vyøn we dvtø̀l nàchaqshì ránøng, a lòe. Wekvt wepèla búngá mì nø nøt língshì rà we mvshǿl dvsha ngòe. Angmaqí cáng gø mvme lùng bǿà nø za we mvme gǿ svng zan lúnyø tìí maq nò nø dvbanaòe. Yesu ang mòng nø kayv́ng màyv́ng shvngá mì nø Herod koqkámí gø tá bǿà. Wedvgvp tiqmaq nø tìløp Yohan shì yv́ng kèní zun lú ngì nø dvdvm vtiqlv́m jórnònggùn bv̀nlì yadv́ng pv̀n wàò pà íe, wae. Tiqmaq nø Eliya í pà íe, wae. Vrá tiqmaq nø ang nø darì kà dvtutshúrì dø í we tiq pè íe, wae. Iwe Herodní tá bǿà kvt nø ngàí vgo tuqnvpmà pè Yohan wepèni shì yv́ng kèní zun lú ngì pà íe, wae. Kadø íe wani Herod nø angnv̄m pè Pilip chø̀mmè Herodiya nvng vl rvt Yohaní ang svng, nvnv̄m pè chø̀mmè svng èlushì we nø màdvrá, a lò rvtnø Herod ang vdèí vmíng zíò nø Yohan svng tūng rúng yà ngà we íe. Herodiya nø Yohan svng mvwv́mshì rvt shvt mvyǿ nìgø shvt mvlú nò. Kadø íe wani Yohan nø døngman nø shànshér vsvng í we Herodní sháò rvt vpǿ svreò nø ang svng ga ròe. Yohaní shø̀ nò rì svng a ngí tá lú nò ke gvzà góng gi we ínìgø angkàrì svng gvzà tá shóngshìe. Wemèpvng Herod gv̀l yà ngà we angni vhøm ráì kvt a ngí nø gàmzø̀rì nvng cìldù vgorì nvng Galili shaqrérì dvpvt shòrkung v́m bóy dvgǿaòe. Yúyà we angni tiqni íá mì Herodiya angcèmè gong nø lv̀m weí Herod nvng tiqdø v́m aq we shaqrérì svng dvbú dvzá ròe. Wervt koqkv́m pèí chø̀myoré mè svng, nà èshòng we pà ínìgø èrøtshì ngàí zílv́m íe, a lòe. Wedø wa mvtaq ang dvgv́mshì sórí, nà kapà èrøtshì rá nìgø ngà móngdàn tiqka høq ínìgø ngàí zílv́m íe, a lòe. Chø̀myoré mè búngá mì nø angmè svng, ngà pà rvtshìlv́m í ma, a lò ke angmèí, tìløp Yohan vgo chàng èrøtná mò, a lòe. Wekvt chàng koqkv́m pè yv́ng svng ang gòng nø, tìløp Yohan vgo chàng kung taq èzá ngò nø èzǿngà we svng ngà shònge, a lòe. Wekvt koqkv́m pè nø gvzà nøt dvshàá mì nìgø ang dvgv́mshì bǿì kà rvt gø ang nvng tiqdø rung we mvnv́mrì rvt gø wemè røtkà svng màwáā mvdaqá mì. Wervt koqkv́m pèí wela ngí ni cìrcè tiq pè dvzá rò nø Yohan vgo chv̀ng lvlv́ng ngaq nò dø dvká mòe. Wepè búngá mì nø tūng vdòngø Yohan vgo tuq nòe. Yohan vgo chv̀ng nø kung tiq gø̀m taq lv́ng ngaq nà nø chø̀myoré mè svng zí bǿà nìnø wemèí nø angmè svng zí bǿà. Yohan coqcv́nrìí tá bǿà kvt angmaq dì ráì weí ang vnàng baqò nø kǿm bǿà. Dvzv́rrì nø Yesu yv́ng kø̀m ráì nø angmaqí wàaq màrì nvng shvngøtnaq màrì shvngbe ang svng dvtáòe. Angmaqí v́mpà v́m gø mvlú nò høq vsvng rì vtíshì we luq rvtnø Yesuí coqcv́nrì svng, Shø̀m wacè mòngzø̀l we tiqyv́ng dìì nø narshìá mì, a lòe. Wervt angmaq nø kùngshí zúnshì nø kupa shø̀m bwa zø̀l we tiqyv́ng svng dìá mì. Inìgø angmaq búng we svng yà ngò nø angmaq svng sháò vsvng rìí nø mvrìng rvgaq kèní gø vdàmdàm weyv́ng svng kvlv̀ng nø angmaq vzv̀ng dvtuqshìá mì. Yesu nø shø̀ kèní léshì daqì ke vsvng loksok svng yv̀ng bǿà nìnø angmaq nø roqshú màdá we vyv̀ngré dø í rvt a ngí angmaq svng mvré lú ngà nø angmaq svng mvshǿl mvme pv̀n shvngøt pà ngòe. Nv̀mdø daqì ke ang coqcv́nrì ang yv́ng dì ráì nø, Yayv́ng nø zø̀mwàng íe, nv̀m gø døá mì. Wervt vsvng rì nø shvnvng rvwárì svng di nø v́mlv́m lvwv̄nv̄m dø angmaq svng dèka ngò lè, a lòe. A ngí angmaq svng vtá nò nø, Namaqí mv̀ng angmaq svng shèv́mnøng lè, a lòe. Angmaqí ang svng, Dinari 200í zìdòng wa nìnø angmaq svng laq tú nàì nìgø lutna mø̀í, a lòe. A ngí angmaq svng, Namaq yv́ng zìdòng kadv́ng chv̀ng vl ma èyv̀ngv́mnøng, a lòe. Angmaqí yv̀ngá mà ke zìdòng pvngwà chv̀ng nvng ngà vní go vl we lá lún bǿà nø ang svng dvtáòe. Wekvt Yesuí vsvng shvngbe nø shø̀n mvshǿng mvdv̀m ang mvdò ang mvdò rúng dvzv́rlv́m dvká mòe. Wekvt angmaqí tiqyǿyǿ nø 100, tiqyǿyǿ nø 50 dv́ngte rúng dvzá ròe. Yesuí zidòng we pungwà chv̀ng nvng ngà gòní lá ngò nø muqlàng kaq kangngv́ngshì sórí shvmán bǿà kvt zidòng rì vmø nò nø vsvng shvngbe kaq vtúnalv́m coqcv́nrì svng tvlēòe. Ngà gòní gø shvngbe svng vwá laòe. Wekvt angmaq shvngbe vm nø vgàá mì. Angmaqí zidòng nvng ngàshà vchip bǿà rì rvku lò nìnø 12 jvng rvku lún bǿà. Zidòng v́m bǿì rì nø lvngàré rì wa 5000 dv́ngte íe. Vsvng loksokrì svng Yesuí shvloò nø ang coqcv́nrì svng gø wela ngí ni kùngshí vdòng zv́ngshì nø kupa Betsaida rvwá svng ang vzv̀ngzv̀ng léshì dvzá ròe. Angmaq nvng vkang weó ang nø vjú røtlv́m rvt mvrè yv̀ng svng rvlv̀ngá mì. Døá mì dvgvp kùngshí gø̀m nø tìnúng rvwè høq bǿà. Yesu nø vdv̀m rvgaqø ang wa v̄le. Nv̀mbø̀ ngí dvtà ngò rvt shø̀rvp dvshà we svng Yesuí yv̀ng bǿà kvt vshv́ng vbì rvtø̀ dvgvp tìnúng mvdv̀mdv̀m angmaq vl yv́ng svng Yesu dì ráì nø angmaq shvnvng nvng vlelv́m dv́nshì we tìnúng mvdv̀m ang di we angmaqí yv̀ng bǿà kvt vshì íe lá nò nø chv̀n vnv́n vkiq lú ngì. Angmaq shvngbeí ang svng yv̀ng bǿà nø shér vkaq svrèá mì. Angmaq svng tiqdvshaqí ang kà tv́ngshì nø, Shaqshaq wa èv̀lnøng mèsèrenøngni ngà ǿngàe, a lòe. Kùngshí vdòng svng Yesu zv́ngshìá mì kvt nv̀mbø̀ng gø chàng zø̀lá mì. Wekvt angmaq nø vtvngshaq rì ràá mì nø dá dv̀ng wae. Pàwálv́m wani to 5000 gǿ svng zidòng shàv́m dá rà lòng svng gø angmaqí mvcíng mvrà lò. Angmaq nøt nø shvngarshìe. Angmaq kupa svng koqshì ráì nìnø Genesaret rvgaq tuq ráì nø tìrìn yv́ng kùngshí vdǿ nòe. Angmaq kùngshí kèní léshì daqì dvgvp wervgaq rìí Yesu svng chàng mvshv́l bǿà nø wervgaq gùrgùr svng kvlv̀ngá mì nø zá vsvng rì nø pvlu taq baqò nø ang kayv́ng vl we tá bǿò nìnø weyv́ng svng yeròe. Wamà rìngzì yv́ng gø, chø̀m mvtv́r yv́ng gø, ang kayv́ng tuqv̄m nìnø weyv́ng angmaqí zarì nø tvrà shvnvng vyv̀l dáò nø, ang bèlaq mvtú svng wa shøp lúnlv́m dvpvt gø ang svng røtshìe. Wervt ang svng shøp lú nò dv́ngte nø bāne.